Ese burro no salió ahí. No, Razzite, ¿cómo voy a querer que se vaya lo vino que tanto alegría nos ha dado, que tantas emociones nos ha regalado, que tanto come este burro? No nos vamos a desprender de este burro que está acá comiendo mucho, pobrecito. ¿Cómo vamos a querer que se vaya, nosotros? Existe. ¿Cómo vamos a querer si está invitado acá, come a nosotros, no aporta nada? Bueno, ¿qué le vamos a hacer?